Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˇ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 k'awꞈ December ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 21, 22. Veuꞈ k'aˉ awˬ piˍ htaꞈ hpa awˬ suhˉ a shu kaꞈ maˇ nehˉ jaw. Oˇ hk'e nehˉ ve k'o, hpa awˬ suhˉ lehˬ awˬ piˍ htaꞈ g'awˬ leh leuˉ leh k'awꞈ tzuhꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ a shu kaꞈ maˇ keu jaw. Oˇ hk'e te ve k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ lehˬ shaˍ guiˬ htuˉ pui htaꞈ te hkoˇ ve pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ sheˆ leh shaˍ guiˬ htuˉ pui htawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ awˬ suhˉ taˇ hkawꞈ daꞈ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te k'o, jawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve suhˆ cehˬ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve te-a laˇ k'o kaꞈ, awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ ce peuˬ leh, suhˆ kuˬ hkehꞈ suhˆ goˇ hkehꞈ hk'a shuˍ ehˍ hkaꞈ kuˆ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ cawˬ loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve suhˆ cehˬ awˬ hawˉ k'o, hpaꞈ shi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ hpaꞈ teˇ kaꞈ teˇ hpaꞈ piˍ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, pa vaiˉ lo chehˇ leh uiˍ la ve htaꞈ pa taw, pa vaiˉ lo g'a mawˬ k'o, suhˆ tsuhˇ tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ tsuhˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo a sho-eˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ g'a jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le bon yehˬ awˬ hawˉ yaˇ miˇ ma awˬ tawˍ k'oˆ kuiˬ lo, hkawˇ meh cehˬ lonˉ k'oˆ ve teˇ cehˬ leh maˇ k'oˆ cehˬ laiˉ cehˬ cawˬ ve. Hkawˇ meh cehˬ k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ piˍ ce leh hkaꞈ kuˆ k'ai ve, teˇ tcuhˉ gaˬ k'o awˬ caˍ nawˉ ehˍ tawˆ la leh awˬ hpaꞈ deˇ deˇ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ k'oˆ cehˬ k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ cawˬ loꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ k'oˆ cehˬ awˬ hawˉ lo k'o, maˇ k'oˆ hpaꞈ piˍ k'a ciˇ piˍ ce ve maˇ k'oˆ hpaꞈ awˬ goˇ le maˇ mawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawˇ meh cehˬ teˇ cehˬ awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ te piˍ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ teˇ kehˬ nawˇ nawˇ te tawˆ la ve. Maˇ k'oˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ ve awˬ hpaꞈ ceh piˍ ce leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpaꞈ k'awꞈ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi ve le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ piˍ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawˇ meh cehˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a piˍ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ k'oˆ cehˬ hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o cawˬ ha leh maˇ daꞈ ve ceh piˍ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve. A yeˇ uiˍ ve lehˬ hk'awꞈ piˍ te leh hk'awꞈ suhˉ ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ-a leh hk'a peu-eˬ piˍ ce tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ maˬ ve kaꞈ tuˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve chi awˬ htoꞈ ma le, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Oˇ, hk'awꞈ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ-e yoˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Eˇ haˆ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ piˍ yoˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ g'a-e yoˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ, Eˇ haˆ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ piˍ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ piˍ peuˬ-a leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai-a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ hk'awꞈ suhˉ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to peu chaw teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ la ve leh teˇ hk'awꞈ k'awꞈ piˍ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ mawˇ gaˇ. Maˇ mawˇ gaˇ pa taw maˇ mawˇ tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ shehˍ ve mawˇ la ve awˬ hoꞈ k'oˆ chaw, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ kuiˉ tsuhꞈ le pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shawˍ-e te k'o chi mawˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ la ve chi awˬ guiˬ k'oˆ k'oˆ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ guiˬ k'oˆ chi ve chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ teˇ hpaˍ k'o shawˆ baˬ leh k'awꞈ tawˉ keu ve kiˇ-e te ve le, shehˍ ve teˇ hpaˍ pa k'o naˆ tsuhˇ dawˬ leh kiˇ-e hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le. Awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ mawˇ la htaˇ, awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ piˍ k'ai ve, oˉ k'oˍ mvuh faiˇ teˇ hpaˍ tawˆ la, mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, laꞈ sheh teˇ hpaˍ cuˇ ko cawˇ tehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, caˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, nyi k'oˆ leh chi liꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ hk'a lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ la leh luˬ k'ai ve htawˇ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve co ha lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo piˍ k'ai ve awˬ ceuˬ g'aꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Piˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ piˍ k'ai mawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve chaw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ce ka kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh caˉ daꞈ chehˇ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve, veuꞈ k'aˉ awˬ piˍ htaꞈ hpa awˬ suhˉ maˇ tawˇ nehˉ k'oˆ ve, Veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ nawˬ hpa awˬ suhˉ tawˇ nehˉ awˬ hpaꞈ awˬ suhˉ chi iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ a k'o k'awꞈ g'awˬ a laˇ k'o tzuhꞈ e ve k'oˆ g'aˇ hteꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ piˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ maˇ keu, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ chi g'aˇ hteꞈ keu g'aˇ hteꞈ piˇ a laˇ k'o, awˬ piˍ chi goˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ laˇ k'o hkuiˇ k'o a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'aꞈ sheˆ ve. Oˇ k'o veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ k'o hpa awˬ suhˉ g'a nehˉ ve, shaˍ guiˬ htuˉ pui, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ k'o shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ suhˉ awˬ hk'aw g'a keu ve, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ daꞈ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ geh ngaˬ hui hk'aw lo haiˬ keu a leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le. စိတ်ထားတော်ကိုယ်ကျင့်, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw စိတ်ပျိုတော်ကိုယ်နု k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha leh nyi ma ceh awˬ nehˬ chehˇ k'o, awˬ to kaꞈ maˇ mawˇ puiˉ k'oˆ ve le. Chi pa taw maˇ mawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ nyi htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ maˇ haˍ puiˉ, maˇ hpehꞈ bawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ a ceh nyi a nyi, mawˬ a ve ceh kaꞈ kuiˉ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh hk'aˬ htaˇ g'a mawˬ kaꞈ, maˇ mawˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Maˇ mawˇ laˇ k'o maˇ heˆ mawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ mawˇ ve, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ leh dawˇ sha chehˇ ve pa taw. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ gaˬ awˬ kaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ k'o, awˬ piˍ ceh yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to pui mawˇ laˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ ha pa awˬ hk'awꞈ ngaˬ hui pa k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ pa k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ, maˇ hkawˇ cawˬ ve စိတ်ပျိုတော်ကိုယ်နု k'oˆ hk'e ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh dawˇ sha puiˉ k'o, maˇ mawˇ puiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn nyiˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ mawˇ puiˉ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh ve 50, tawˇ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw ha lehˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, nyi ma hk'aw ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheˍ lehˬ cawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ biˇ lawꞈ jaˇ awˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ hkawˇ maˇ nawˇ. Kanˉ te tuˬ ve k'ehˬ jaˇ ve pa taw, kanˉ te maˇ jaˇ ve chaw k'o G'uiˬsha ca hkawˇ maˇ nawˇ. Bawˬ jaˇ ve chaw k'o, awˬ yaˇ cawˬ jiˇ oˇ yaˇ yaꞈ meh te shawˉ pawˍ te k'oˆ jiˇ ve chaw pon kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Nyi ma dawˇ i gaˇ i puiˉ jaˇ ve chaw k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te leh, le shu hawˉ tiˇ g'a chehˇ tuˬ ve, shu aꞈ maˇ shu shaꞈ gaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ gaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ, teˇ hkui tiˉ maw puiˉ jaˇ ve, shu teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ la hehˉ neˬ tehꞈ dawˇ ve chaw, hkiˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw pon kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ awˬ hpfuhˇ hk'a leh maˇ teh maˇ dawˇ nyi leh pehˆ lehˬ lehˬ ceh shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ le. Awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ mawˇ k'ai ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ mawˇ k'ai ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ g'a k'o, awˬ to kaꞈ maˇ mawˇ leh nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ le. Ponˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ g'aw nyi. Nawˬ g'a taˍ ve, nawˬ yehˇ taˍ ve, nawˬ geh leuˉ taˍ ve, k'o k'o yehˇ peuˬ ve pa taw maˇ cawˬ leh nawˬ maˇ g'aw gaˇ kaꞈ nawˬ geh aˬ htoꞈ ma leuˉ a sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ g'aw nyi. G'aw nyi k'oˆ ve chaw nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aw nyi tcuh laˇ ve. G'aw nyi, k'a muiˬ liꞈ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ anˇ tuˬ yaˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ g'aw nyi k'o, maˇ cawˬ maˇ cawˬ nawˬ k'oˆ chehˇ ve g'aw nyi. Nawˬ hk'aˬ ma g'a ve nawˬ taˇ k'oˆ sheˍ le. Nawˬ geh hk'aˬ ma cawˬ ve nawˬ g'aw nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ geh cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ cawˬ ve chaw, nawˬ yehˇ maˇ peuˬ leh awˬ leuˉ cawˬ ve. K'o nawˬ yehˇ ve hk'aˬ ma cawˬ le, nawˬ yehˇ ve k'oˆ ve nawˬ cawˬ ve kehˉ awˬ chi pun cawˬ ve. K'o G'uiˬsha bon chi maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeˆ li tehˆ li awˬ to kaꞈ k'awehˬ lawehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi. Shu hpaw toˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a hpaw toˇ, shu naˬ kaꞈ nawˬ maˇ naˬ, shu hpehꞈ kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi k'o, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi la loˬ, oˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ le a loˬ, oˇ nyi ma luˬ jaˇ le a loˬ, chi hk'e a loˬ shu hpehꞈ ve nyi k'o hpehꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ htaˇ, shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ maˇ g'a hpehꞈ ve a, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hpanˍ laˬ taˉ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi. Hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ ve le. Tawˍ laꞈ k'óˉ nawˬ leh ponˬ laˬ ve laˇ. Pawˆ a leh ponˬ laˬ ve laˇ. G'uiˇ a leh ponˬ laˬ ve laˇ. Tawˍ daꞈ a leh ponˬ laˬ ve laˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ pa haˉ cawˬ la kaꞈ cawˬ Dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ ve pa taw hpehꞈ la taˍ ve tiˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'aw nyi, nawˬ g'aw nyi leh nawˬ geh cawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ ha pu maˇ ve k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu hpehꞈ kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve Nawˬ maˇ g'a hpehꞈ pa taw a lehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Shu aꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ mawˬ kaꞈ nawˬ geh chi hk'e G'uiˬsha maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ cawˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hpanˍ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ awˬ, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ponˬ a laˇ ve chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ htaꞈ maˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Nawˬ chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ naˉ nawˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kehˬ lehˬ sheˍ lehˬ k'ai leh, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh mawˇ laˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ ve nyi ma nehˬ ve pa nuˇ ve pa taw, nyi ma nehˬ sheˍ ve pa taw, chaw kaꞈ maˇ mawˇ ve hk'e hpehꞈ la ve mehˍ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, yonˍ ve leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw ha lehˬ g'a ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ shehˆ chi shehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve hiˉ nyi chi k'o G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ nyiˇ chi shehˆ ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai kaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh vawˆ ciˇ taˍ leh dawˇ law chehˇ k'o, maˇ dawˇ haˍ, maˇ dawˇ haˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw maˇ mawˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ taˇ hkawꞈ daꞈ tehꞈ yaꞈ shawˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ hk'awꞈ suhˉ, hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ, nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui veuꞈ deh g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ loꞈ la tuˬ, haꞈ yuˬ tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve miˬguiˬ a loˍ htaꞈ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw ha lehˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ hk'aˬ ma maˇ la kaꞈ nyi ma nehˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ maw puiˉ ve chaw hk'e le hpeˇ hpeˇ tehˆ tehˆ peˇ liꞈ hpeˇ liꞈ tehˆ liꞈ k'awˇ haiˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ ve bon hawˉ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ g'a ve ceh ceh awˬ suhˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ nyi nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ ve shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi htaꞈ g'aꞈ mi la paˇ neˇ peuˬ ve yoˬ. awˬ leh meuˇ ve nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ peuˬ, December pa 30 nyi awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ, 23 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ leh, shawˉ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve bon maˍ hkawˇ gu ve maˇ k'oˆ, kanˉ hk'a gu ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ gu taˍ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon nyi shiˉ nyi awˬ pon gu taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, shiˉ nyi k'o kanˉ maˇ te ve pa taw, shiˉ nyi k'o ca dawˬ tuˬ g'a gu g'a teh tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi ma g'a gu tuˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh hk'awꞈ awˬ suhˉ hk'awꞈ loꞈ e tuˬ ve pa taw, shaˉ naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ jehˇ leh a shu yawˇ ve awˬ pa e geh g'a k'awꞈ la ve, g'a guiˇ la ve, g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ sheˍ. Hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a loꞈ la ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ k'a loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha k'ai g'a tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh caˇ ve dawˬ ve, taˇ pyawˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon, a cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve a poˍ a pi htaꞈ leh yehˬ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ chehˇ leh, awˬ to mawˇ kaꞈ maˇ mawˇ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ mvuhˇ naw pa-oˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Pon k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve, awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ pon k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi leh teˇ nyi ngaˬ hui cawˬ veuꞈ k'ai chehˇ. Awˬ yanˇ daꞈ awˬ yanˇ daꞈ ve pon k'ai peuˬ. Pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ daꞈ ve nawˬ htaꞈ htaꞈ pon k'ai piˇ. Pon k'ai ve, pon k'ai ve htaꞈ sheˍ laˇ jaˇ, sheˍ laˇ jaˇ. Chi beuꞈ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ leuˬ piˇ. Awˬ yanˇ teˇ hkui leh htaꞈ pon k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ hui awˬ hk'aw nawˬ taˇ k'awꞈ hpfuhˇ nyi. Pon k'ai ve, pon k'ai ve htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ, nawˬ htaꞈ htaꞈ pon k'ai piˇ. Pon k'ai ve, pon k'ai ve htaꞈ sheˍ laˇ jaˇ, sheˍ laˇ jaˇ. Maˇ dawˇ nyi leh ka te htaˇ awˬ yanˇ pon k'ai, awˬ nyi awˬ ha pa leh naˍ riˍ hui chi k'ai, suhˍ ceh maˇ ceh hui ve awˬ hpaˍ hui suhˍ k'ai, awˬ yanˇ leh awˬ yanˇ leh pon k'ai geh jaˇ. Pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai, pon k'ai peuˬ ve, nyi ma, nyi ma, leuˬ leh lawˬ chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ daꞈ ve nawˬ htaꞈ htaꞈ pon k'ai piˇ. Pon k'ai ve, pon k'ai ve htaꞈ sheˍ laˇ jaˇ, sheˍ laˇ jaˇ.